Хәажәкыра 3 рзы асааҭ 12 шыҟаз Аԥсны аминистрцәа реилазаара аҿаԥхьа ауаа аизара иалагеит. Излеилкаахаз ала, еизаз Тамшь ақыҭанхаҩцәеи Аԥсны Ахадарахьы акандидат Аслан Бжьаниеи еидгылаҩцәа ракәын. Дара Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганба иахь адҵа ҟарҵеит амчратә структурақәеи ҳтәыла араионқәа рхадацәеи рмаҵурақәа аанрыжьырц. Требование, чтобы в отставку ушёл наш уважаемый Бганба. Почему? Потому что он не исполняет то, что от него зависит. Не делает то, что надо народу. Что должен делать? Надо вот это, контролировать то, что идёт в предвыборной кампании. Он не контролирует, он сидит, говорит одно, здесь народу одно говорит, другое делает. Просто здесь паникуют. Вы знаете, чего вы пришли, за что вы пришли, кто? Это власть, которая сейчас, вот МВД или какие-то ребята приходят, за что вы пришли? Объясняем, не понимают. Ахыбра аҿаԥхьа еизаз гәыԥҩык Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба иахь иҩналеит. Уаҟа ҩбаҟа сааҭ ицоз аицәажәара анаҩсан Валери Бганбеи Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиеи еиԥылеит. Аиԥылара иалахәын иара убас Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа гәыԥҩыки апарламент аҿы Аԥсны Ахада ихаҭарнак Дмитри Шамбеи. Ари аамҭазыгь Аԥсны аминистрцәа реилазаареи ахада иусбарҭеи аҿаԥхьеи ауаа реизара еиҳа-еиҳа иацлон. Ахыбра аҩныҵҟагьы ауаа рацәан, аимак-аиҿакқәагьы зныкымкәа аҭыԥ рыман. Асааҭ 3 шыҟаз Валери Бганбеи Валери Кәарҷиеи ирацәажәарц иааит Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩрахь акандидат Бадра Гәынба, акандидат Аслан Бжьаниа иштаб аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Леонид Лакербаиа, Михаил Лагәуа. Аицәажәара ашьҭахь Леонид Лакербаиа еизаз рҿаԥхьа Аԥсны Ахадарахьы акандидат Аслан Бжьаниа иштаб ҵас иқәнаргыло рылеиҳәеит. Есть информация, достоверная совершенно, что идёт не просто улучшение состояния, а резкое улучшение состояния Аслана Георгиевича. Он уже сидит, движутся руки, он может принимать, он может говорить. Значит, ждём медицинского заключения, которое позволит говорить нам о том, в какие сроки наш кандидат в президенты может вернуться к нормальной деятельности. Без нашего кандидата выборов в Абхазии не будет. Мы за то, чтобы у нас было общее единое мнение. Вот эти требования, которые были выставлены сегодня, я углубляться в них не буду, но я считаю, что одно требование с этической точки зрения, оно должно быть просто выполнено неукоснительно. Это требование, касающееся министра внутренних дел, потому что его родной племянник кандидат в президенты. Просто чисто этически сам министр должен, на мой взгляд, принять решение и не включаться в эту выборную кампанию в ранге министра. Ашьыбжьышьҭахь аицәажәарақәа ихы рылаирхәеит Аԥсны Ахадарахьы акандидат Адгәыр Арӡынбагьы. Еизаз рахь ихы нарханы иҳәеит акандидат Аслан Бжьаниа игәамбзиаразы аинформациа ҟалаанӡа иштаб аусура шаанкылахо. Когда мы разговаривали с представителем партии Амцахара, мы договорились о следующем, что есть день, есть два, 2-3 дня мы ждём, анализируем ситуацию, выясняем причины, по которым ухудшилось состояние здоровья Аслана Георгиевича. После того, когда у нас будет полная информация о том, что с ним произошло, какие у него перспективы, мы будем принимать консолидированное решение, что делать дальше. Но никоим образом, ни под каким давлением, ни под каким скоплением людей мы эти решения принимать не собираемся. Что касается тех событий, которые происходят сегодня, а также по поводу высказываний представителей штаба Аслана Георгиевича о том, что выборы в любом случае не состоятся без участия их штаба. Такого рода заявления считаю преждевременными как минимум. Потому что сейчас самое главное, о чём надо думать, это здоровье Аслана Бжании. Всё, что мы делали в период предвыборной кампании, направлено на одну цель – объединить абхазский народ. Мы не рады тому, что произошло с Асланом Георгиевичем. Ни до этого, ни сейчас. И нам не нужна победа любой ценой. Поэтому, исходя из тех принципов, которые лежали в основе нашей предвыборной кампании, мы и дальше будем так работать. Акандидат Аслан Бжьаниа идгылаҩцәа иқәдыргылоз адҵақәа ируаку Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Рауль Есмыр инапынҵақәа рааныжьра Адгәыр Арӡынба ахҳәаа азиуит. У меня очень много родственников, и каждый где-то, может, и работает. Если касается конкретно Рауля Кязымовича Смыр, это не просто мой родственник, это герой Абхазии, человек, который имеет большую историю, ветеран войны. Если есть основания, конкретное основание, то, что он, находясь на своём месте, оказывает поддержку и использует своё служебное положение в мою пользу, пускай предъявят. Жәабран 3 рзы аиҳабыра рхыбрақәа рҿаԥхьа еизаз ауааԥсыра ишьақәгылаз аҭагылазаашьазы ргәаанагара рҳәеит. Сара агәра ганы сыҟоуп, амза 21 рзыҳәаны ишакәзаалакгьы, нас, аоппозициа иадгыло рхыԥхьаӡара маҷӡам, урҭ дрыгәҭасны, абжьы ҭира салшәымхар ауам, иахьа абыржәы аҭагылазаашьа бзиоуп, дара ыҟаӡам ҳәа ихы иархәаны, ишакәзаалакгьы сиааиндаз ҳәа, ус ахымҩаԥгарагьы ихахьгьы иаҟам, ихахьы инеигаргьы уи ҳара иҳауӡом. Аҭагылазаашьа хәыҷык иманшәалаӡам, зегьы ҳгәы ҳнархьуеит. Аха иманшәалахароуп, аԥсуаа ҳауп, аишьцәа ҳауп, аиҳәшьцәа ҳауп. Ҳнапы ааикәыршаны ҳҟалароуп, акахьы ҳазкылсроуп аиаша. Азакәан ишаҳәо еиԥш ҳақәымныҟәар ауам. Азакәан иамҳәо ҳара иҟаҳҵар ауӡом, иахьа азин ҳамаӡам. Ҳаҩнуҵҟа аҭагылазаашьа даара хәыҷык аҽарӷәӷәо иалагеит. Абарҭ авыборқәа анааилак ессы, выборцәқәаӡа абас аҭагылазаашьа ҳамоуп. Ҳажәлар рҽеикәшан иҟоуп. Ҳара есымша иаҳҳәо акоуп, ҳажәлар иаӡәыкны иҟалар, абри ауп ҳара иаҳҭаху. Аӡәы иара ихы мацаразы ҳаԥсҭазаара иаҭахызар, аха ажәлар уахь ҳхы ҳмырхароуп, ҳаидгылароуп. Сара исҭаху убри ауп. Алхрақәа бзианы ицо, ҳажәлар еидгыланы ҳаԥсы ндырԥшӡо Анцәа иҟаиҵааит. Аицәажәарақәа зегьы рышьҭахь аоппозициатә мчрақәа адҵаны иқәдыргылоит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Рауль Смыр имаҵура аҟынтә ихы иақәиҭтәра. Убасгьы иазгәарҭоит Аԥсны аҳәынҭқарра ахада иалхрақәа аоппозициатә мчрақәа алахәымкәа ишзалмыршахо. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Алықьса Гәыхаа, Инала Гәыхаа, Даур Инаԥшьба, Саид Џьарсалиа, Аԥсуа телехәаԥшра.